Mo pou dir pli gran manti ki zot pe koze avek lapopilasion, se lor souverennte de Chagos. Kone, kan mo dir pandan 2 an, nou negosie avek bann Angle, nou bizin realize ki kantite bann negosiasion la ti difisil. Me selman, zame mo'nn sede lor lakestion de souverennte. Nou ti dakor ki pou Diego Garcia, kot ena enn baz militer, nou bizin met latet ansam avek bann Angle e deside. Me an se ki konsern tou seki trouv andeor Diego Garcia, savedir mo pe koz tou bann lezot zil, ikonpri, par exanp, Salomon, Peros Banhos, ki li lor sa bann later la, ki li lor lamer, li ti or de kestion ki nou bizin al dimann Angle, e li ti or de kestion ki Angle kapav pran desizion final. Nou finn insiste parski lintere nou repiblik, e mo dir sirtou pou nou bann ser e frer Chagosien, li pas avan tou. Me kan mo get sa swadizan souverennte ki sa gouvernman la finn negosie, mo soke. Anou ekout seki sekreter defans angle, John Healey, li finn dir apre ki finn sign lakor zedi dernie. Nou ekout li. The value of this deal is beyond doubt. Full control of Diego Garcia for the next 99 years and beyond. Full control and protection of the electromagnetic spectrum, that priceless intelligence, communications, sensors, radar, a strengthened buffer zone so we can control the seas and the skies immediately around Diego Garcia and wider islands up to 100 miles, an effective veto over any developments or hostile activities. Ala laverite. Angle ena enn drwa de veto lor tou seki fer dan antie larsipel de Chagos. Savedir, ninport ki bout later ou lamer odela de Diego Garcia. Nou pena okenn liberte. E mo dir sa, mo dir fransman, mo leker segne. Parski mo kone ki manier nou bann ser, nou bann frer Chagosien, sertin ti anvi retourn lor zot later natal. Malerezman, sa gouvernman la finn sign enn lakor kot si ou anvi, si ou anvi mem lapes dan Chagos, mo pe exklir Diego Garcia la, akoz lor tou bann lezot zil ek zot lamer, ou bizin dimann permision Angle. Si ou anvi ranz enn lakaz, ou anvi ranz enn legliz, kouma ti ena avan, ou anvi ranz enn simitier, ou anvi mem met enn poto lor Peros Banhos, lor Salomon, ou pou bizin al dimann Angle permision. Fode Angle dakor, lerla ou met poto. Si ou anvi fer proze de pes, akwakiltir, ou bizin dimann permision Angle. Les mo montre zot ladiferans ki ena ant seki nou, nou ti tom dakor ek seki finn signe zedi dernie. Mo montre zot bann clause ki konsern seki mo pe dir. Annex 1. E mo pran lapenn, mo pou donn tou bann kamarad zournalis enn kopi de seki nou pe mete la, parski evidaman, mo konpran pa pou gagn, petet gagn li exakteman kouma pe ekrir. Alor, Annex 1. Koz lor seki nou kapav fer par nou tousel e seki nou bizin diskit avek Angle avan. Tousala, li pas par enn security review. Kot Angle ek Moris asiz ansam e deside. E ou pou trouve ki an oktob 2024, nou ti obtenir pou ki tou devlopman ki fer lor later ou dan sa bann later, mo pe touzour, mo pran lapenn pou dir, mo pe touzour exklir Diego Garcia. Donk, lor tou bann lezot zil, lor later, e lor enn distans de 3000 notik de bann lezot zil, pena pou pas par security review. Sa, se nou ki deside. Right? Aster nou get clause ki bannla finn signe. Le 22 me. Zot finn tir, zot finn anlev sa bout kot nou dir ki Moris pou ena drwa desid lor bann devlopman, lor bann lezot zil par li tousel. Zot inn tir sa. E zot inn ranplas li par enn lot fraz. Sa fraz la, ki li dir ou? Li dir ou ki pou bizin pas par security review pou ninport ki devlopman ki ou ena pou fer lor later ou dan lamer ki trouv andeor Diego Garcia. Savedir ki ninport ki zafer ki nou ena pou fer lor, par exanp, Lil Salomon ou Peros Banhos, nou pou bizin ale al dimann Angle permision. Se sa ki yo apel souvrennte. Aster la, mo montre zot ki pou arive. Enn lot clause, touzour dan Annex 1, ki manier pran desizion? Li tom sou decision process. Nou, nou ti obtenir ki zame Angle, si zame Angle pa dakor avek enn devlopman, nou ti pou donn 60 zour pou zot kapav explik zot, donn nou bann rezon, me kifer zot pa pe dakor lor enn propozision. E me, pe inport zot explikasion, pe inport ki bann argiman zot avanse, se nou, Moris, tousel ki nou ti pou pran desizion final. Right? Ala, mo montre zot la, se nou tousel ki pran, finalman, nou pran desizion. Anou get enn kou ki zot inn signe zot. Li vinn dir ou aster la ki si Angle pa dakor avek enn devlopman, e ki si Moris kanmem pe insiste pou al delavan, li nepli ena desizion final, Moris nepli ena desizion final. Kot al pran desizion final? bizin al dan enn Joint Commission. E Joint Commission, pena zis Angle ek Moris. Ena Amerikin osi ki kapav form parti, sieze dan sa komision la. E fode gagn konsantman de de parti. Savedir, si Moris pe propoz kiksoz, fode Angle dakor. Si Angle pa dakor, aret lamem. Ou apel sa souvrennte? Ankor enn fwa, mo atir latansion, mo pa pe koz Diego Garcia. Mo pe koz tou bann lezot zil. Enn lot manti ki gouvernman finn koze avek lapopilasion. Right? Anou ekout bien. Se sa Joint Commission ki nou pe koze la. Li konsern inikman labaz. Li mem pa konsern Diego Garcia antan ki enn teritwar morisien. Nou souverin lor Diego Garcia osi, tou larsipel. Me sa Joint Commission la, li konsern zis labaz. Joint Commission konsern zis labaz, li pa konsern lezot zil. Anou al get zisteman fonksion de sa Joint Commission la. Nou get parti A de sa Joint Commission la. Li dir ou ki se enn forum kot pou diskit lor proteksion ek aktivite dan Chagos. Savedir dan tou larsipel de Chagos. E nou get parti D. Get parti D ki li dir. Li dir ou ki sa komision la ki pou pran desizion kouma finn fini definir par sa lakor la. Alor, mo dir sa gouvernman la, aret koz manti. E mo demann lepep, ou apel sa souvrennte? Kot ou pena okenn liberte? E si pena okenn liberte pou azir lor bann lezot zil, ou pena souvrennte. Mo bien sagrin pou nou repiblik e sirtou pou nou bann ser e frer Chagosien. Zame mo ti pou sign enn lakor parey, parski souvrennte de nou repiblik, dignite e nou liberte, li pena pri. Antouka, mo espere ki mem si zot finn vann nou souvrennte, me mo espere ki larzan ki pou resevwar, zot ava servi li dan lintere de nou repiblik.